ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯀꯞꯄꯣ ꯂꯥꯎꯕꯨ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯔꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯅꯤꯒ ꯁꯅꯥꯒꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯪꯂꯨꯕꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯄꯥꯏ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯊꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗꯀꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯌꯥꯔꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯆꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯅꯤꯅ 이해 마마 fana wakhal nungaitri haidana sara henba yabro sadrabadi sontarani adaidina saasi karamna senagadabano nangna nungaitri badudagi aina hena nungaitri bani aigi suisani phari ngaihak lairabadi bungosu halakpa yari ma halaklabadi amaiba ama kauraga yenganaba tawrasi asumna haina duna sanasu chak thongkhri sanu sumagi kada tumini lei kari karino masilda murum soli angawbigi matawni कासिलामदे तासिन्दुना लैख्री लोयादी तोमालगीदे लैरनि खंगदबना मनिगा सनागासु वाना ngaijari पोंगदि असम थेंजिलाई सना चानुगी साक सरुक अदु पुदुना कीना संगलाई मनिसु याउरी चानु कासिलदा तासिन्दुना फमी सनाना तपना संगसिन्दुना कीना फमथारगा मसादा मुन येंगलगा असुमना हाई बेमा से साक्से खरा सासी इसाबुना सादो याररोइने हे वादो हाइबल लोइद्रिङै सनुना साक अदो फट मुन्दुना किट नमदुना साख्री सनादो खंप्रे खंगी सारिबा साक अदो मथोंग मरम अमा इखंग खंगदि मखुत अदुना बिरी नैदुना साखोम साउना नमदुना साख्री ममाई ममित अदो साक अदुना पुंगतै सनाना कीना मसागी ममाइदा कोइतै तैरिबा साक अदो लौथोकपिगे हाइदना थेंगलोबदा सनु साउना ममित अदो पैनि यंगलाई सना पखना मखुद अदो अमुक सिंसिल्ली सनु साउना सरम साक अदो पुखम अदो लाक्तन लंख्री अदुगा साउना ngang असुमना हाइरी नोसिनिंब्रा नोयादोरा नोसिंब्रा सनुगी वादुदा मनिगा सनागदी पखना ngakna yengnai manina हाइरी बेमा सातोंबी करिगिनो अदुमना हाइरिबदो ताहोइदेको नंगी इमा पाबुंगदबु अदुमना हाइबा हौनाब्रा सनु अमुक्सु येलकनो नथवाइदो मांगनिंग्रबदी आइंगोन येलकनो आइगी नाकदा चंगलकनो थोक्रो नखोइ थोक्रो उपाय लेता ममा पानी अदो कादुदगी थोरक्तुना मयाई कादुदा तुमिना फमदुना लई असोमना साक तोकलबा मतुम फुंगादा मै हौदुना इकोइना फमलगा वरी सारी तोमालना हाइरी थबक असि अथुबदा नोंनिनि असिगी मनुंगदा पांथोंगबा होनसी अदुबु पाtkoi khul ताना चटपा अराइबा नति चटलाबदी नखोइ अहुम पुना चटकदबनिको थोइबना अदु ओजा मफम अदु ताना चटपदा करी पुगनी तोमालना हाइरी करिसु पुरोइ अहेनमदि करिमता पुरोइ नसा ngakthoknaba khulaidi pudaba yaroi aina maru oiba posak loinamak nakhoigi mafamda sinagani phari nakhoise potharo matamasi thenglaklagani asumna wari kaya tanaraba matung loinamak tum thanakhri no ngalaga ayuk ngana piba ngamasu mayumda hankhri loya su mayumda halakli loya ni imong sanglakpada maniga sanagadi mayai ka aduda tumduna lairami loya sangsinduna mama ampadu hogdoi ima pabung hogolosi no ngale sana mamit adu phagli panglaga ibungo karino nangbu ngarang karaida lairuge लोयाना इमा आई मामा तो मालगीदा सनगी वा तानरुबनी आई वारी अदो फजन लिरगी हक्सांगसी हाना मुक्ता सेंदोक लोखिगी
ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯜ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ 이붕어 마품도부 그얌 라바기 이말이 쌀한닝데고 이마기 와컬다 이싱나 싱나이 마니나 이해 마마 낭보 아목다 nga이코다 싹가도리바시 나사누파 마탄다 나때드나 이사비바 호이수 토이바 호이수 야우리 로야나 이마 거리마다 바깥비가노 마마 또마나 아이코이부 랍나 세나도이니마 아쇼엄다수 비방 안마나 담마라기 사우렐가 토이누가수 와리 뿜바도 캉리 नुमिदांगी मतमनी लोया पीबा थोइबा आमदी तोमा मखोई मरी अदो लाइनिंग थौगे सनामगी कादा लाई खोइरमनबगीदमक सेम साबा लोरी तोमालना लैमांगदा खुरु खुदक उल्लगा कोक नुलुप तौना फम्मी अदुगा मखोई अहुम मदु तोमालगी तुंग ओइरब खुरु कुल्लगा नोनथादुना लैजरी तोमालना मसिलदा लाइशोन चोंदुना लाई खोइरमबदो हौरई लाइनिंग थौइबंगो नहाक्ति लाइसि इपाक थक्ता हामैबोन मालेम लाइसियम नकपा कोरौ नोंदारकपा नामो युमथोंग हांगदना सनाथोंग पुंगमाइ लेपदुना ताइबंग युमगी निथौ ओइबिरिबनी हे बंगो सनाथोंग वाखै जेंहनबा खरी साम सिमथाक इरिबा आमाइ साम सिमदमबिरिबा इनगी खोरजी पेगी साउम ओइरिबा सना फंबा लांगबु नादोम सजिंग ngamba nasana oibiyama umasna singjaro singi masa he naubi tamgi masa na naubigi ifurel gum soidana hangeli gum kaidana sana famba langdagi mikup amata lengdana nganthoi biri baibudo angai taibang panbabu thaurik thauda biduna yaifa nongdam tam iriba lining thau nanagi mong hasida laijariba taibang nasana sukpom na mga sibo yaifa thaujal biudo punsi nungsang kubiyo ana ayek turai reisi indana laimang tinmang sanglakadaba pum namak nathok biduna taibang nasana sukpom namak ayuk ngana kontha numidang ngana konsin biduna tek ta kaidana fanungai nongdam biudo he lining thau tolaba taibang nasa oibana singu na khongpaya kada khubang sengjok tara lona tuna khurum jaiye thaujal pina bi oibudo asum na mathang mathang solaga khoiramli piba ngamaga loya ga su mabuk ningsang na kurumli tomal na hairi yari yari sidagi di mamana makha sam thauragi na khoi sak ising ado thongna ba taururo thoibana afagani oja makhoi hom thokraba matung tomal di makha ta na thawado tahuri ngaihaki matung tomal na laiba kado karino khangdaba mangal ama faurakpugum makhoi ahum uri loyaga piba ngambagadi karino khangdabana ngaini yengli adubu thoibadi maibanina pumnama khangi sak ising loiraba phauba koina thoklakti tomal ado loyan hairi amma masi loidriba chala phanadi koirese thoibana hairi loirak lagani asiguma khoirambadi koina sanganbani piba ngambana mu hairi ado hitaw ai khoina satkaduriba mafam ado sab sana sukhangmanati thoibana mu hairi ado gidi waningai laitida ojana fana basilakani haina ringai tomala do makote irang langba sanamasu oiba sasu ahum khak paiduna thugai aduga karisu hayamdi magi tongana laiba kadu tam sangkhri ashomdana sana amadi maniyado koisen jenduna ka pumbado sinma thungna sanu adu koiti thiri karomda satkibanu haibadi karimata khangaudri yum manungda thibada fangdriduna mapalda thoglai yana khalu khadu koiti thiri tongan tongana satpasu makhoi aniyadu kiri mama pa aniyadu punama sadubu thiminari yumgi makharong thangba yana khadomda lai manina mang tharaga laibani sanana matungda inarai khongthang adu tamna tamna thangduna lakjari nakalda hainau pami amasu hauribadugi manak yoksilakli amuba ama phallawna songtharai maniga sanagadu khangpre khangna makhoi aniyadu tunghalli
khongpham sadabana makhoi ani ado tusan khri mani na torch light ado kapna karino haidana koyeng yengi sanu oirami mani na haibima nangdi asida kaidoriba sanu ado phuk hagotuna makhong ado gam gam thanguna amuk sumanglom da satkhri mani ga sanaga su sanu ado kau duna matung ilai adubu sumang yaurakpadadi sanu ado mangkhri karom da satkibanu haibado uhaudri koilai laidunu yanglakpada haujikti uri yum thakta hangal handa satuna laibado uri madu ubada sanaga mani ado ngakpana loiri kibana sumasa ado kayum taukhri macha oirabasu haujikti tongan mamong ama taurabanina kibadi asum helai sana ado kapladuna kina masa ado kaujari imagi bima isana tauribado karino se makhada amuk takum tharao manina amuk ibema se makhada kum tharao sanu satlibado sap lepdaga mamit ado sadu khai makhada yengai sanaga maniga chu sanu na adum ninglakpada kauramba ado sap lepkhri aduga pakhatna kari tawrakadabanu khan sanu da adumak tumini yengduna laikhri sanu ado tamthiraba saktam amada tapna paiba haurai maniga sanaga gi akoibada koipai paiduna laikhri amuk samaya ado launa ka aduna khangna no adumna tawrakpaduda kiba henman khibana ani ado yamungda sensin khri aduga thong adu londuna kina tasin duna laikhri sanu na kapladuna ima thong hango ai tomda karigino mapalda thamlibasi thong hango ima baba ai tomda karigino mapalda thamlibasi ai yamna kiri thong hango baba masagi khonjel tabada sana ado thong hangi haidana tawi adubu mapuroiba manina khami adumna hango haidana khamlambadagi khonjel ado yamna sauna ngangbagum amuk tawrei masigi matung yum masigi ak oibada tuk chenba nungna thomjilakpagi makhol ka yamasu tara ami ngaihakti adumna tawrambadagi amuk saplepkhri karisu tawraktrabada ani ado ngaihakti uitharuri ahing nungyagi matamda amuk mikap thoglai sana adu kapladuna moi baba isado karamna tawrangbadabano amukta thirusi manina ngai khomama haujik adugi matam nati pungasi yamna thengli masi mayamada soidina leiramgani tanjaduda yamna nungsiraba basigi suramada khongakleba makholado makhoi animang adu tari aduga nupi yamana higna kapagi makhola masu tari makholado mangol adomdigi oina tari ani adu haunaduna kanano yengmasi haidana thongnawado hangdoktuna tapna mangolomda yengai uri suri tafamaya aduda amuba mi manba ama tashinna famlibado makhoini yenglubadagi kaplamba dusu tokhri aduga tapna mami samkhri maniga sanagadi ngakpoi ki boy karomda satkrabanu khan chaptha dana yengjari khangodi akiba tamthiba saktam amalo thongnang mapa tamna khangpai pasilai sanaga maniyado khangpre kangna oima khaina laurega pai khai sensilai sanade pakatpada adumak wan thakri manisu tafum khangdi sanadu bu konkhatuna kana kaujari asumna numit adumak khawkhri no nganbagi ayuk ado tomalna makhoi sing ado tumba hawdui makhoi punna hawgotuna karino haidana hangi tomalna loyagi mayumda satnaba haidana hairak ami tomaldi punna khanglibani narang numidang manigi mayumda karigumba khara thokli haibado adubu loyaga pibang ambagada pakhatkani haibadagi mahangna karimata haikhidabani tomal nupa ho maduga punna manigi mayumda lai lambida khara laptak ukhonga magi marumda sanuna sapthadnu yenglakpado pibanga mana uri sanini san haina khangau kauduna changkige tawbada tomalna ta fai aduga ashamna hai ngaikho changkhino nangna uribado aseng masaktam nati lau khara thuna salasi asumna loyagi mayumtam khongai thuna lai makhoini yumgi gate ado he kansin baga karigumba khaina daba mag loinana to song khibagum masaduda fauri tomal khaktani karisu tawribado makhoina sanglakpada yumgi thongthunga loina mak hangdoktuna leirammi emungda sanglakpada makhoina uri laimaida maniga sanagadu isi sina tumnuna leibado uri ngarang ahing langna khiba wa khibaduna isi sina adumak makhoi ani ado tumlaga leiri loya samsinduna mamaga mapagado hawdui aduga
wa khananabagidamk makhoi punna ikoi koina haujikti faminari sanana kapladuna wari pumbado loinamak tammi sanagi wadu tabada loyaga piba ngambagadudi ngakpana masado kainom tawkhri tomal na hari ai khangli pare hanmigi thawai asina nupi masa si koipu puba ngamli basi nahanuai ibi masana nanga unga khibado madunani aduga khoina tawriba singasi mana pona khangli adunani hena sathirak libasi nupi masa ado haujikti thawai adugi makhutta takhri kariguma kharadi thoklagani nupi masa adudagi thawai asina thokan bakhaibasi araiba natti tomalgi wadu tabada mayamado nungainadri tomalna makha tana hairi athubada patkoi khulado sanaba thaurang yadri hayengmak sanaba sem sarasi aduga ibungo loya amadi pibang amagi ima pabasi aikhoida punna leirasi asumna hainaraduna hayeng ayo angan mada satpa haibado yanari magi mayumda pau pinakhri ayabado launari aduna makhoi punna tomalgi mayumda haujikti lairi numidangi sak ising toklaba matung makhoi punna mayai ka aduda phamduna wa ka yamasu tanari nongsu thili adumak taba hori tomalna thoiba loya amadi piba ngamba adu magi tongana laiba ka adomda kausila aduga aruba wa ka yamasu sinari tomalna hairi yengu masida faglang na ngaduna thamliba sana masu gumna irang langraba sasu ahumasi urabra nakhoina hayeng satpada amam paigadabani adubu nakhoina khanggadabadi sasu asina sadagi kaidaunungda lapthok yari nakhoina satkadaba lambi adudi mangda uriba singa silanduna satkadabani adubu singkhong adu yaubaga sasu ahumasi puna amukta sak manana laimaida sugadabani matamaduda laimaidagi karigumba arangba amaga loinana kurak ama paihyorakani matamduda nakhoina thamoi sengna khurum jagadabani ko kurak aduna paiba maikaida nakhoisu tung ingadabani ko ahum adu puna khuma hoi aikhoi khangjaragani tomalgi wa adu amuk makha thara nakhoino mangda satpa matamna kauri dabadi aram khorangba poi haiduna su umangi uhai amatasu hektuna saba yadi haibasi nakhoina uhai ama uba matamna arang khorangba phauna mita khamdarak labadi uhai adu asam uhina te haibado nakhoina kaidaunungda kauri dabani ko kariguma nakhoina uhai adu sakhi bathok labadi khudakta uhai adu palamba usado makak sa magani pal thokna kakadabani ko maru oina nakhoina kauri dabadi nakhoina patkoi khul aduda sangma matamda pat amadi soiduna lalagani pat adu sengnure pat adu lanbada karigumba awa famda tarabadi napukningda salairen haiba mingasi ningu halakpadadi khudin pat adu lalaga halakadabani asi haina tomalna wa kayamasu sinakhri asomda mama ampa sing adudi mipai jabana wari kayamasu sanari mama ampa gi naitom poksaba phizigi mani ngaktani asoi angam thokadra kayam koina lairaga halakani saliba khongsat adu mai pakadra maithi gadra khanbada mama oibi sing adu hena mathwai wari tariba nong adu su lepa kauba laikhidri asum kanchilakpagum tauri akhak arau nonglai nuksit adu fanak alli tomalgi mallaba maite yumjao adu fuktuna humkidau dum mari amuk humlakpada nonglai asina khariba faklang adu su thok noma bom lagna tu thakidau da mankhri marak sida sanagi napada nupi amagi khonjal tamna tar ima ayamna ingi nongsisu hangba kauba laitri ima ayamna ingi ima sana mana thangatuna khonjelado laksina ba haidana kanat ari nonglai nungsit adusu kanmana khonjelado kanano haibadi laksin mangam khidri adubu mapukningdadi chingnaba amadi fauri tarama khonjelado asuma mayek singla sana ado phuglaungna hagatkhri thong hangi haidana tawi adubu manina khami mama nangbu karaidano nong maraksidabo sana na hairi mapalda nupiya man aibu kauri isa sanugi khonjel mali yenge tawbani mani na hairi kanana kauri bano ai khoidi ta dina tanjadu da amuksu ima thong hango thoraklo yumda halasi ayam na ingli ima thoglo kaurak liba khonjel adu kana mate ta banati sana khaktani tari bado sana do taha asum na hairi tu amukasu kauri isala asi haina thong hangdok tuna thokri mani chu paraprap thogla sanagi makhut ado tap launa fajin khri
Thoinuga Saurelgasu Thorkli Mongol the Sanado Makoi Miam Sangdana Kana Fari Sanana Bema Karigino Isana Nong Maraktuda Lepnula Ibado Lao Sango Manina Amuhai Mama Kanadano Nang Haibado Asidadi Kanasulati Lao Sangasaibaninbo Thoinuna Amuhai Isema Asidadi Kanasulaitina Isemagi Bamna Oigani Lao Yamung the Sanglasi Sanadi among the Sangsi Haibadu Yadri, Adumak Nong Marak Aduda, Senkido the Tauri, Mayana Mabu Fanari, Tanjahi the Tomal Hoisu, Mapal the Langbagi Makul Tabadagi, Tora E, Tomal Hek Torak Badagi, Nasai Makai Sanagi Mamita, Sanugi Satam Oina Uhanduna, Leblamba, Pare Hanbigit Hawaii Mirela the soup, Mankri, Tomal the Kari no Krasu Unduna, Saitoklam Laga Makoya do Punda, Yamung the Sangli. Suramba Nonga the soup, Tapna Tapna Hankri, Makoi Loina Makhogzikti, Tumtana Kri. Ahingi pung ama tarakpa matamaswaya sida sanado tapno mikap thugai magi nakalda thoinua dasu tumaga lairi aduga masi amada maniyamaga saurel gasu isi sikhai adumak tummi atopa thangnaba ka amadana pibanga maloya thoiba makhoi singadu tummi sanado amuk tumthagi haidana nakal lamada amuk yawoli aduga hipthakri tanja sida mapalomdagi nupi ama kapagi makhola matara ami sanagi wakhalda ashumna khalli Kanano, ating bahing sida, kapli basibo, ay ba thoinu hagdok sirani? Hagdok na roigida. Masay su itanda ang aw batahali. Isa na nong marakta lepto na laibado, makoy na udaba saba, ay tanda yeng luragi. Asi kando na tap na hawalai, sana di tawaya do na, sumdo na adumak tamkri. Marama sina mahaki wakalda, yengning ba tung inaning madi, adumak masado da fawi. Mamang thong ado hangdok laga masadi thok tabi makok ado siaptha dana khazik yenga I asumne yengak pada hausiki uri Mongol gi dari machi amada tasinduna sanu ado kaptuna laibado sanu bu ubada sanadi hani gi thaudong makhai ado loina makkaukri khudakta sanu gi manakta sangsila I yum adudagi thokri asida sunati parai hanmi gi thawaya sina sanagi mamitta sanu oina uhonduna kaukthongna ba khaidana honaki Sana kaktani, uhaliba tahaliba ado, haugzikti sana ado, pare hanmigi thawai miril duna, chendo na pukri. No nganbagi ayog anganba, mamni tauba, matam sidani. Tumnarama mayamado, mikap thurang arai, loina mag yahaw nari. Sana layam na bagi pawado, tomal sukangli, ado bu piba ngambaga loyagadi, karimata kangan kidri. Makoy na thokpa, thazaba yaba ama, haijin kri. Makoy ahom adusu sat kadabugi sem sabado loiri salam dai matamni tomal na salai tarik ki masuna piban oina aduga ibudo fakang magi mamibuna pi adugi finungda sinma thungna haklaga saba fi ama piba ngamada pirami aduga ashum na hai I she fi asi lausilu aduga na khwangda khwangset masi langduna sena kisilu aduga nangna purakadaba tawdri ado khuna paiduna purakpada mafam asi yauna purakpadi Nahang kaidaw nungda ngamlaroi aduna tawdri ado khwangset manung asida yaptuna purakadabani piba ngamana amu khairi fagani mamana haiba khuding khangjari asi haiduna fiadu lauduna makhwangda laksinkhri tomal amuksu piktak tauba mayo masa ahum puthoraktuna makhoi ahumda amampi aduga asumna amu khairi Asina fau kabog afabani asina nakhoina aram khorangba faroko matamda maru amam chagadabani ko adubu nakhoina satpa matam khuding thawaya sisu adumak inarakani adumakna nakhoina ka hena akibadi utpa yade ko bab tabra maman haibasi ahum adu puna khumai ai khoi khangjari asumna makhoi ahum madu satkadabugi sem sabado loiri salam dagi mikopta tomal na makhoi ahum madu Lining Toss Nami Amadi Ima Limeril Sidabi Adubu Kurum Halli Kurumba Loiraba Matung Tomalna Lining Toss Nami Laibakar Lauduna Ahum Madugi Marai Bakta Nambiri Mongolda Mama Bagi Makongado Songna Kurum Lamlega Sorpungam Yenglega Yatra Tauduna Adumak Tamna Kongado Tangdopa Horakli Ahum Madu Hanni Yangamdi Tungal Wangma Lankri Loyana Mamabu Hanglak Padasu Tomal na tabak aruba sinakri unaba nanglaroi haidina singnadana ba haidina haijinkri ahum madu heksat kibaga mayam sangduna sanado koiti thira I kona thangda tomal hoi gi yumgi maningda leiba wapal du da sangduna tibada gyan mangduna taramba ado thengnari sanabu imungna pusinduna ningthijana hipalli aduga tomalna
kudangi mihul ado paiduna yengi tomal na hairi I asidi thawai aduna senmani aduga lai fattabasu oknari tomal gi wadu tabada mani di magi nupi ado nungaitani yengjari tomal na hairi I lai fattaba oknari basidi asi hana thadok tabi yaroi asi haina mani da sangadaba polam singado langalli aduga yangkok amada la ton mathakta polam singado hapi wapal ladom da tomana thadok tuna khoirami ngayaki matung sanado gyan tarakli ashomdana ashum lakpana tomalna taklakpa singkhong ado haujikti yaurari tomalna hairakpagi matung in makhoina pairakpa saisu ahom ado amukta sap manana laimaida surami saisu aduna laimaida suba matamda mafam ado khajik laikrak sati laikrak tudagi arangba mangala masu faura ami mangala duna mithak aduna ahom ado mamaya do haifet laitok duna makhona khalli mangala do fakraba matung amuk tamne yangla I uri tomalna hairakpa atugum arangba kurak ama makhoigi mitmangda paiduna leiribado madu hek ubaga ahum madu khuruk khudakun mathamoi singna asumba lambi adu lamjingbiu haidana nijara I adugi matung kurak aduna payo maikai adomda inaduna adumak satpa haura I narak mongsong asong marakta makhona pairiba thang adu haidatana lambi semduna adumak laami asum leptana lakpana numita silakli mafam saba ama yengduna ahum ado potharami tomalna pirakpa magi faukabok ahum ado hangdoktuna maru amamam ado sasilli adu hek sabaga makhoi masada soktaramba warama mayam ado khara fabagum tekhalakpagum tawi koina pothaduna leirabadi chaliba khongsat ado hena khudong thigani khanduna amuk satpa hauri numitari pungmamamli khara satlaga napi yamna songdaba iko kokpa ukhong amagi makhada yarik na bahaidena sem sarami ashom dasu numidangi sak tokpaga makhoi puna wari sanari makhoi gi marakta sanadi amuk su gyan mangmugum tauri masada karino khangdaba apuna ba amana puwugum tarang malang isasatli amuksu gyan tana wangangakani aduga amuksu mathong maram khangdaba aki ba wa kayamasu nganglai sanagi matawodu da mayamadudi mipai ba poknari tomal su ngakthokpa yabadi ngakthokchari adubu thawai asi hena mapangal ado kangthalakpana tomal na ngakthokpadasu wana thukli matamdi asum thangsilai ahingi matam haibado haujikti oirari tanja sida yumthakta kanagum mi ama sienbagi makhola matara ami amuksu thong adomda thong hangu haibagi matawgum safu kana koko khaidana thilai mayamadu kina tasinduna imung aduda lainari thong adu hena namkhairakbagi mawongda tawrakliba tomal ado fuk hagotkhri makhut ado masil maya aduda thammi laison khra soli aduga thong aduda tap launa pasili ngayak adumna pairaga amuk hanagi mafamda sangsinuna adumak phamaga laikri